Ньурба улууһа олоҥхоһуттар, оһуохайдьыттар, тойуксуттар уутуйан үөскээбит сирдэрэ буолар. Быйыл улууска биллилээх олоҥхоһут, оҕо доҕойук төрөөбүтэ 175 сылын уонна ийэ олоҥхоһут Чиллэ Баһылай 65 сааһын бэлиэтииллэр. Олоҥхо дьиэтигэр ыытыллыбыт Добун олоҥхо түһүлгэтэ кинилэргэ ананна. Чиллэ Баһылайы кытта корреспондеммыт көрүстэ. Добун түһүлгэ кыттыылаахтара кыратыттан улаханыгар диэри күн устата олоҥхо алыптаах эйгэтигэр ыалдьыттаатылар. Манна ыраах сытар Маалыкай, Малдьаҕар, Хорула нэһилиэктэрин таһынан чугас эргин нэһилиэктэр бары кытыннылар. Малдьаҕартан сылдьар онус кылаас үөрэнээччитэ Софья Федотова учуутала Антоновкаҕа баар буолан телефон сибээһин нөҥүө бэлэмнэнэн кыттыыны ылла. Бастакы кыттыһыым дьээнэ бу Ньурба ыһыаҕар киирэммин кыттыспытым иккис кылааска иккис кылааһа таххан бараммын. Онно бастакы олоҥхом Борогонскай туоҕа үөлэн хардааччыта диэн олоҥхото буолар этэ. Алын саастаах оҕолорго олоҥхону толорууга уруккуттан бириистээх миэстэлэргэ тиксэрии тиллээччилэрдээх Араҥастаах оскуола саадыттан эмиэ кытыннылар. Оҕо оҕоттон үөрэнэр. Онтон дьэ устунан оҕолор бары ылынан олоҥхонон дьарыктанан барбыттара группанан эмиэ кыттан бу куйуур олоҥхотугар кыттан гран булбуттара. Олоҥхо күнүгэр ыытыллыбыт тэрээһин Ньурба биллэр олоҥхоһута Доҕойу Куола 175 сылыгар уонна ийэ олоҥхоһут Чиллэ Баһылай 65 сааһыгар ананна. Кини манна ыалдьыт быһыытынан саҥа саҕалыыр олоҥхоһуттары иһиттэ, фольклор муҥутуур чыпчаалын сүдү суолтатын бэлиэтээтэ. Олоҥхо буоллаҕына киһиэхэ уһуну киэҥи толкуйдуурга туһалаах. Олоҥхоннон дьарыктанарга сэмэй көстүө буолар. Олоҥхобут үүнэ-сайда тэтири турдун. Ити курдук Олоҥхо күнэ бэрт сэргэхтик ааста. Биир түһүлгэҕэ саха уус-уран фольклорун сэҥээрээччилэрэ түмсэннэр, көхтөөх тэрээһини ыыттылар. Александра Варламова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.